naino wngkha chini Kina Kumar Tripura sir. Oboni bagwi bo yaphak khorop laini bagwi jotono kobongnai. Long live! TCB long live! Long live, long live! Tipra Society long live! Long live, long live! TSB long live! Long live, long live! TCB long live! Long live, long live! Naran Kumang long live! Long live, long live! Naran Kumang long live! Long live, long live! TSB long live! Long live, long live! Chwng tabuk chini phai sokphaijak nogarirokno khum yapharnani bagwi bukhuk. Aro bo. TCB ni president sir no kobongnai cake cut khainani bagwi. Chini flag tisalaini bagwi, hingke joto kiya phataro hamnai nangnai, phataro thangwi chwng ta flag. Hambai tini, tini baksa tini, tini 22nd 22tomo tini TSB achaimani sal Tripura Swrwngnai Buthuk, tini student organization. Chwng 1999 o 24 October o chwng samai tini TSB achaima salno. Tini bo chwng protekta state level, divisional level, college unit committee ni bahai teibo chwng bahai chini achaimani salno chwng palai lai tongo. Chwng bisi brum brum no chini achaimani pandano chwng chwng future bo hai no chengsanai hinwi chwng uansuk laijak, bisi pharijak, chwng iro phai manjak chini Central Committee ni AGS rok, Divisional Committee ni Executive Members rok, aro tongo chini College Unit Committee ni chini takhuk rok. Jotono chwng baksa khe, pal baksa khe chwng proti bosor no khelai tongo. Chini TSB achaimani salno. Bo thaio twnwi o program no palai jagwi tongo. Twnwi chini college, Solingta Degree College, college thai, oro chwng palai tongo. Chwng divisional level khai khe tini, no? State level bo khai tongo, chini oro borok Agartala bo. Chini Longtrai Valley batch, place, pura college. O pando sab sab phai manjak phaikha. Chini panda phai manjak phaijak, chini borom gwnang TCB ni president, man gwnang Saroj Kumar Tripura, Sidhu Sromoy Likumang, man gwnang Purba Mohan Tripura, aro phai manjak phaijak chini Samuno Moy Ruaja, aro phai manjak phaijak chini Girija Moy Ruaja, aro chini Central Committee ni AGS, borom gwnang Kina Kumar Tripura, chini Central Committee ni Vice President, borom gwnang Local Tripura, hingke aro chini EPYA ni Advisory Committee ni member, man gwnang Dini Mohan Tripura bo phai manjak phaijak. Aboni bai jotono bono phai phile hambai mano, chini aro phai manjak phaimani bo. Bisi borom borom do o panda no palai jagwi tong. Chwng bosor bosor no palai lai tongo, chwng 1999 ni jora chwng songchamani bono tabuk sujra bo chwng palai tongo. Ulo chwng phainai bo chwng aro palai chwng uansuk lai tongo.